bê mezel û bê kefen şîme. Kulê 70 serrî. Mezelê pîlonê ma kotî yê? Sey Riza, Uşenê Seydî, Findiq Axa, Resik Uşen, Hesen Axa, Elî Axa, Hesenê Îbrahîmê Qij. 15 Kasım 1937 Elazığ Buğday Meydanı'nda Dersim'in yedi büyüğü idam edildi. İdamlarının üzerinden tam 70 yıl geçti. Yakınları 70 yıldır atalarının mezarlarını arıyorlar. Dedelerimizin mezarı nerede? Silo Qiz, Metin Kemal Kahraman, Ali Baran, Zelemele, Şervan, Ozan Şahin, Caz Piya. Panelistler dava avukatı Hüseyin Aygün, Seyit Rıza'nın torunu Rüstem Polat, Cemal Taş, Kemal Kahraman, Mehmet Gülmez. Canlı tanık anlatımlarıyla Çayan Demirel'in Dersim 38 filmi. Tarih 2 Aralık 2007. Yer Köln Interzell. Im Gewerbegebiet 12A. Kontakt telefonu 0163 60 92 877. Avrupa Dersim Dernekleri Federasyonu sunar. Mi va hewr vejîya, ay hewrê surî. Mi va hewr vejîya, ay hewrê surî. Diyarê Dêsim ser o nêkunê dûrî. Dê wayî, wayî de minê wayî. Vanê 40 çêna azabî dest de jüvîn guretî, xo estê cemê namû Munzurî. Dê wayî, wayî de minê wayî. Ma bi xêr qomo delalê. Dem û waxtê şima rind, sebrê şima hîra, kêfê şima hurîn de bo. Nîyadoxê delalî, ebe viraştena na programî waştena ma awa ke çiqa ke destbera ma ra amê, zon û zagonê xo rê, adet û torê xo rê, ra û îtîqatê xo rê, kamî û bîyena xo rê wayîrên bikerîme. Ebe na qeyde xo bêwayîr û bêkes, bêzar û bêzon, bêbîn û bêveng meverdîme. Na mane de ewro ra tepîya aşme de rey Yol TV de nêzdîyê 90 deqa zonê ma Zazakî Kirmanckî de şima rê ebe mobetê zon, kultur, îtîqat û kamîye benîme meyman. Değerli Yol TV izleyicileri, ma ve xêr dî. Sunuştan da fark etmiş olabileceğiniz gibi biz bu programımızı Anadolu'nun seslerinden biri olan Zazaca'da yapıyoruz. Alevi ocaklarının yoğunca bulunduğu Dersim'de 72 milletin kardeşliğinin temel alındığı Alevi felsefesinde hareketle programımızı hoşgörüyle karşılayacağınızı umut ederek bizi seyreden herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Ayrıca teşekkürlerimizi kimliklerin ve kültürlerin buluştuğu yola, yola düşen ışığa bu vesileyle burada da belirtmek isteriz. Nîyadoxê delalî, ma ra ravêr kî zonê ma de programî virazîyayî, ma ra tepîya kî na zon de program virazînê. Hama wertê nî programa de ferqê de qice esta. hata nika kam ke zonê ma de program viraştî, ma xo ra say kerdîme. Heya, ma teyna zon, kultur û îtîqatê xo sera nêvindenîme, rocê ke restê de kamîya xo kî anîme re zon. Kamîya ma çik a, aye ser o kî vindenîme. Mordemê baqil ra ayan o ke zon, kultur, îtîqat û kamîya Dêrsimî vîndbîyayene der ê. Na mane de 1980 ra tepîya dîaspora de, yanî dugelanê Ewropa de xeylê kar amo kerdene. Tabî yo ke wertê qomê ma de nusten û wendene hên zêde ravêr nêşîya. Jû zon ke binê bandire de bî, tomete bî, ê zon de ke wenden û nustene tomete bîye, helbet o zon ravêr nêşono. Mordemê baqil ra ayan o ke karê televîzyon henî nîyo. Karo ke televîzyon de beno, tenêna rehet o. Çîyo ke televîzyon de vacîno, rehet êno famkerdene, rew beno vila. Ma kî para xo ra waşt ke weşîya xo de na mane de karo de nîyanên bikerîme, programê de televîzyon hazir kerîme. Ma na mane de kar, dest kerd kar, Yol TV no îmkanê de nîyanên da ma, ci ra vanîme, weş û war bê, Xizir şima ra razî bone. Tercumê ma kî nîyo. Hona sifte o karê de nîyanên kenîme, qusurê de ma ke bî, bicêrê binê linganê xo, hama vatenanê xo kî ma ra kêm mekerê, raşteraşt vacê. Seveta vaten û waştenanê xo şima bese kenê, nîme e-mailo ke ez nika name ken, ey bigurenê. hardoasmên@gmx.net. Reyna van, pîya qic binusnê, hardoasmên@gmx.net. Nîyadoxê rûmetinî. Meşte namê Federasyonê Komelunê Dêsimî yê Ewropa ra Almanya de suka Köln de jû şewe bena. Afîşa na şewe de di çekû vejîyoy ver. Ê mesela anê ra qal, gulê hawtaya serre jû kî mezelê pîlonê ma kotî yê. Ma kî ewro nê programê xo yê virên de, Hard û Asmên de qalê na mesela keme. Yanî qalê gulê 38î keme. Wazenîme ke pelgê de 38 ra bîyame ra zon. Tabî nê qalî xo bi xo nê, teba meymananê xo ra keme. Çiqa ke qomê ma meymananê ma nas keno kî, hetê usul ra wazenîme ke meymananê xo yê rûmetin û qedirgirana jû bi jû name kerîme. Ravêrî malumatê de ma esto. Şaîrê welatî Silo Qiz bîyo nêwes, bese nêkerdo bêro. Arî ra îta wertê ma de nîyo. Ci rê berzûno xêr wazenîme, vame Xizir tey bo. Ez wazen meymananê xo destê raşt ra sifte kerî, jû bi jû bidir nas kerdene. Destê mino raşt de meymanê mino qedirgiran Mîrza Uşên Aygün, o bi xo avukat o, heqê însano sevekneno, Mamekîye ra yeno. Kaleka Mîrza Uşên Aygün de rayver Rüstem Polat o. Rüstem Polat tornê Sey Riza yo, Almanya de maneno. Dima serverê cematunê Dêsimî yê Ewropa Yaşar Kaya. Ên heto raşt, heto raşt de cematê Köln ra Ali Erenler. Sekreterê Federasyonê Dêsimî Mehmet Gülmez kaleka dê de. Kaleka dê, dewa bîne de cematê Dêsimî Rhein-Ruhr ra Xidil Dulkadir. Dot cematê TUDEF ra, Estanbol ra Cemal Yücel, kaleka dê de bira Cemal Taş, nustox o, Tirkîya ra yeno. Metin Kemal Karaman her kes nas keno. Îta Kemal Karaman ve Uşên Karaman ra kemane de meymanê ma nê. Mao ke qesa beka daye ra ravê wazen xo vîra mekerîne, têde meymananê xo ra ebe no wesîle wazenîme, vajîme xêr amê, ser û çima ser amê, Şima rind ke amey ta, Xizir şima de bo, Heq şima ra razî bone. Bêrme mesela xo ser. Mesela na ewroy ser. Ma ke qesê şewe ra kerd ra, wazenîme ke verê coy Serverê Federasyonê Dêsimî ê Ewropa Yaşar Kaya ve îta temsîlkarê cemaatîno Dêsimî derheqê şewe de tenê malumat bidirime. Ez vajî qeso virên ke bira Yaşar Kaya o. Yaşar Kaya, kerem ke, qesê to yo. Wes war be. Soya sima pêro xêr bo, sarê Kirmancîye, sarê Dêrsim. Programo nîyanên sifte kerd. Înşallah ke asme de rê olvoz sima rê benê meyman. Vengê ma, vengê Kirmancîye, adet û torê Kirmancîye yanî çê sima. Wes war be, olvoz ra şeyin vajîne, berxudarîye vajîne. Emego nîyanên ard orte. Ma wast ke namê federasyon ra poşt biderîme mağdurunê 37. Îno ra jû rayver o, lê mi de nişto ro. Wazenê ke mezelunê pî kalikê ho bivînê. Wazenê ke şêrê mezelunê dînu de dîyaw bikerê. Ma şî vake poşt ci dîme. Ama na kul, kulo de henên o ke kulo 70 serr o. Tam mavên ra 70 serre vêrde ra. Ama hona ne mezel orte der ê, ne toa orte der o. Na mesela, yanî ez wazon ke çîyê bîyarîne zon. Na mesela têna mesela komelû nîya. Na mesela têna mesela mordemû nîya. Na mesela têna mesela rayver nîya, mesela cema nîya. Na mesela, mesela Dêrsimî ya. Pêro Dêrsimij ke naye rê wayîr vejîyay, pêrune ke poşt da ve ci, pêrune ke vake na dawa dawa ma wa, na dawa na ra tepîya raver sona, vajîme ke binge cêna. Hama milet ke vake têna no kar, îyê ke ney dima fetilînê karê dîn o, esro no kar nîbeno. Mineta ma wa ke sarê ma ra, na dawa dawa ma pêrune a. Gereke her kes hetê jû ra dest berzo ci. Jû dua bikero ma rê. Jûyo bîn belkî pero esto, uyo bîn kitab vezeno, sima programê televîzyon virazenê, her kes hetê jû ra dest berzo ci, ney raver berîme. Ma soy virastê, wast ke sarê ma naye ho ra mekero. Ma wast ke nînû bîyarîme ra ho vîr. Nîya çila ra cif me, naza çila fîş ra ci, çila ra cif me, nînû bîyarîme ra ho vîr, serva dînû dîyaw bikerîme. Hora soyê se bîyê, çutir bîyê, çutir olvozû kerd hazir, înû ser o çi serverunê cematî qesey kenê, ez qesey kilm bijêrîne, wes war be. Ez vajî, ez qesey bidirîne to bira, sebetanê na şewe ra, kilmek ra ma rê çîyê wazena vajîrê? Sewa Haq sima ser senike bo, sima têde xêr amê. Domonê ma nê kî, Hüseyin bî, Cemal Osman amo, Cemal bî onca ewk ra amo. Osman amo. Sima têde xêr amê. U ke Hüseyin Aygün, avukat Hüseyin Aygün Mamikî ra amo, kota ra na dewa dime, gereke hata peynîye şêro, înşallah başarmış keno. Ma tikayme, memleket ra honde kilometre dûr me, ama qesê kanunê ma esto, vanê memleketê îson çiqaşê xiravin vo kî, îsu ke sara ho nabe başna ra, her çî yena îson vêr, îsu memleketê îson, îsonê cenet o. A roze şîme ve Berlin, Hüseyin Aydin ma dawete kerdîme. Ma şîme uza Berlin, zu bîna de ma fetelnayme. Na Yahudî, kot ke Yahudî qir kerdê, her kes belge ho, resmê ho, yazîyê ho, her çî esto. Yanî kot ke Yahudî qir kerdê, ponc tenê general qerar gureto ke sima tîne qir kenê. Yê ma, madem ke honde qul qir kerd, çol, çik, cênîk, çênîk, veyvik, o zaman mezela nanî kotî ya, mezela pîlunê ma kotî ya, uwo ke kotî ra dewa dime, Hüseyin Bey, o zaman peyna ewk bîyaro. Ama tenya nêbeno. Gereke qol qulê ma têde de dest bikero ke, têde yardimcî do, têde postî do ke peynîya nê qesû bêro. Yoksa nîna. Ya, kilmek ra persê newa, şewe key bena, saet de çand de bena, kam ser o vindenê yanî? O Meste gece esto. Sate 1 de ro. Pero 1 de, sate 1 de. Ya, pero 1 de. Hata sate 5 de, 6ine devam keno herhalde. Çike disem her kes sono kar, her kes sono, honda ke rew ke biqedîyo, daha rind beno. Tamam bira, weş û war ve. Hona ke ma demê rozî ser qesey nêkerdo, wazenîme ke na ra ravêr fîlmo ke bira Caner Canerî ke onto, ey de nîyadîme. Bira Caner Canerî kî raştîya 38 de ebe dîyayîşê tenê kamilonê ma ardo ro zon. Ma ci ra waşt, ma nêşikitîme, ma rê ruşna, Heq ci ra razî bone. Hele nîyadîme, kamilê ma, kokimê ma, 38 çutur anê ro zon, ebe senê qeyde name kenê. Nika fîlm gereke cukîyo, rejî ke ma heşneno. Fîlm ci kerê, werte kerê. Evet, Tirkî was. Filmi yayınlayabiliyorlar. Devam ke, film çin o. Film nêbeno herhalde na sate. Film nêbeno, îno. Devam ke. Film nêbîyena film weşê ma rê nêşî ama 2 deqî bîn çî de nîn de beno. O waxt ma 2 deqî de rayver ra çîyê pers kerime. Film satêna ma qaytê ci keme, film de kokimê ma 38 ebe dîyena xo anê ra zon. Ama persê îta de nawa rayver, persa mi to rê nawa. 38 sek afîşî de aseno, kulê 70 serra o. 70 serra kî weş nêbîyo. Ama ti kî, ti bi xo tornê Sey Riza ya. Tornê Sey Rizayî rê senê kergana? Kulê 70 serre tornê Sey Rizayî rê êno çi mane? Wazen rê kî no rî ra fikrê to bijênîme. Raver meymanê ma ke Tirkîya ra amê, yîno rê von sima kul xêr amê. Yînonê ke programê ma Kirmancîye de naye ra tepîya Yol TV de dest kerdo zu program virazenê, seba ma berxudar bê, Heq rajî bo. Îyê ke serê televîzyonû de ma ro sê kenê, gos nanê ma ser, yînonê ke von ma bi xêr dî, sanê Heq sima ser ro senik bo. De dawa kalikê mi Sey Rizayî, kergana ke zerrê mi de bîya kul, kalikê ma Sey Riza ber dewlete fît dare, est dare. Mezelê xo 70 serra ke bêrî nîyê, hurînê xo ma rê nêvata. Ma nêzanîm. Kergana ma wa ke heta ke ez nêşêrî, mezela kalikê xo nêvênî, hurînê yî, mesela qurbanê sere meverdî, duayê mewanî, anita welayî mezî rîyê xo xo ra mekêrî, kulê kergana mi zerrê mi de wes nêbeno. Naye înşallah rozê, rozê nê bena wes. Türkiye de, vajîm ke Celal Bayar, îdarê Türkiye de, Senatoyê Türkiye de, meclis de mend. O ber ceza de ci, darefîtenê rê ceza gurot, en peynîye de mezela Celal Bayarî anitayî berde Bursa de viraste. Veyahut vajîm ke dönemê ku Adnan Menderes başbakanî kerde, Adnan Menderes berd, fît dare, est bine, peydo anitayî arde viraste, wertê emin de muskite. Ma ez saba kalikê xo nêwazin ke, yanî anita biyare virazî. Ez von ke kalikê mi koyte fîto dare, se kerdo, koyte vesno, vaydo, se kerdo, mezela xo koyte, hurna mezela mi rê vajê. Ê mi derdê kulê mi no a. Nare kî avukatê ma lê mi der o, Heq ra kî rajî bo, dest pawanî de, mileto ke amo, meseleyî kulî kî dest erzenê mi, înşallah ke na dawa ma heta peynî berdewam kena. Ma ez hurna kalikê xo muson, mezeleyî muson, son zîyaret kon, qurbana xo ser birnon, dilîgê mi Heq ra no a. Nika besekeme film bijêrime ya ki film hazir o nika? Tirkî vaze ki mêrik sas. Film hazir mi? Filmimiz hazır değilmiş. Peki. Ali Bey, film bimano. Ya, doğru değil, Ali. Pê pauze, bimano pê pauze. 38 mesele de giran a. Coka 38 teyna ebe vaten û nustanê xo zonardene nêbena. Ebe vaten û nustanê xerîba na mesele zonardene kî munasib a. Necip Fazıl Kısakürek jûyê de saresûr, qizilbaş nîyo. ebe xo musulman o, wayîrê îtîqatî yo, wayîrê vîcdanî yo. Necîp Fazıl Kısakürek derheqê 38 de nîya nusno. Na facîa ke ma na gêmî îta de teyna kilmek ra, teyna ebe prensîp, bê malumato de xorî anîme re zon, naye de en kêm gonê 50 hezar musulman rişîya. Na facîaya de henêna ke tarîx de ju facîaya de zê naye nêna dîyene. Vatena Necîp Fazıl Kısakürek ra kî aseno ke 70 serre naye ra ravêr miletê ma welatê xo Kirmancîye de tertele de zaf giran vîyarno ra. Vacîno ke dewlete waşto ke Kirmancîye biciro binê bandira xo. Kirmancîye waxtê dewleta Osmanî ra nat, çixa ke gegane kamçur do bi dewlete kî, îdara xo xo dest ra nêda kesî. Her het ra xo rê wayîr vejîya. Kilmek ra tedê pîyayê Dêsim kî zê qomono bîno xoser bîyo. Binê bandir û hukm de nêbîyo. Îna na xoserbîyene ra zaf xof kerdo. Rapor û nustanê dewlete de na mesela zaf êna ra zon. Jûyê de zê Fevzi Çakmak nîya vano. Eke waxt de tedbîr meyêro guretene, Dêsim wertê xo de milet û îtîqatanê bîna helêneno, keno kirmanc, keno saresûr. Nustanê nîyanêna ra aseno ke îna çim de Dêsim belayê de girs o. Çike wayîrê bingeyî yo. Zonê xo, kamîya xo, îtîqatê xo zobîna wo. Hama bedelê na zobîna bîyene çi hêf ke zaf zaf giran cêrîyo. Ya ez nika wazen reyna pers kerîne, film hazır mı? Film hazır değildir. Tamam. Nîyadoxê delalî, persê de mi esta, persa mi bira Cemal Taş ra wa. Mîrza Cemal, to nusteyê xo yê jû de vatena amika Gewra Maçî nîya qeyd kerda. Gewra Maçî sebetanê 38î vana, ma çi dî, çi nêdî? Ma ezîyetê na dîna dî. Derdê ma giran ê. Têdê pîya zê jû defterê qat be qat ê. Pelge be pelge dêm danîme, ênê ra ma vîrî, zerreyê ma paynenê. Heya, seke şuarî de kî vajîyo, derdê şarê ma henî zaf ê ke zê pelganê jû defterê qat be qat ê. Mîrza Cemal Taş. Nê pelgana tayîne, nê pelganê 38 ra tayîne dêm de ma 38î yad kerdî. Kerem ke. Bira, ravêr hurênda seydanê ma î roza cenet bo, vaj wertê gul û war de rakirê. Qarşî ro îna de ewro ma zerrê ma pan. Moa mi na roce şîya lüyê çê de mi sê kerd xo bervena. Mi va dayê çik o, onca çay bervena? Va dewa ma ra namê jû cinike dardo, va ke lacê mi na cinike va şîya heqîya xo. Mi va dayê a kî serranê to de ra, sima têdînî yanî merdene qulê Hêqî ra mo, her kes mireno sono a dîna. Va ke lacê ma zaf ont. Mi va ke to kî mi rê roza Heq nîsena ro, yanî 38 ra qeşî kena. Mi zaf kamilanê ma de, zaf kokimanê ma de, mi zaf qeşî kerd pêrunîk. Î a çetinî dîya mi va. Aye va ke nê, nê va. Aye daha zêde ont. Yanî derd aye daha giran bî. Mi tabî mereq kerd, her kişî mi moa xo tenê zor kerde. Mi va ça aye çi çetinî dî? Vat lacê mi aye heqaretê henên dî ki î roza. Bado saba î heqareta vat aw bege qersuna ra, sunge ra xeleşî ama aye çend rey xo fît dare, 30 aşm boyna vat ma cinka nobetî guretêne ke şîme aye dare ra ronîme. Aye ke hên va, mi va dayê, ez sona kamila de qeşî kena. Na dota milet seba mi, to yena mi rê vana ke milet vano yî lacê xo rê vaze ravêr mesêro. Ma ke çîyê ard meydan, sima vanê ke cêncê nikayîn, xortê nikayîn, sima qarşî nî hukmat de, dewlete de sima heqsij ê. Dewlete heqlî ya, rind ke ma rê nîya kerd. Mi va raşt vîcdanê ma, vîcdanê sima. Yanî nêo sima raşt qarşîna de hona hendî nî kerden sima ontê, oncak tu vana î heqlî. Onca çimê xo bî pirr mi rê va ke ero lacê vat. Kulê 70 serr o no zerrîna ser zerrîya mi de vat. Vat zaf mi mede vatene. Ma yî roza yî ku derd ont, xo rê yê ke şî qersuna de xelîşey, xelîşey yê. Yê ke merdî şî, ama ma yê ke pey de wes mendîm, ma rê 70 serre ke her roze merdena. Mi va pekî çay tu vana, yanî kara nîyanêne mekerî. Nî qesa reyna mîyarê ca. Va ke lacê ma ont, yê ke ma ont, yî ma rê mendî. Keş ni hêfê ma girot, keş ni suz qiwetê yîni pers kerd ci ra. Nika ke ma nînan rê sima rê qeşî kîm vat, sima kî sonê nî qeşe anê jan, anê wertê, nusnenê, qesî kenê vat, narê kî qarşî ma, onya sima rê êcate kenê, ana ma rê beno kulê 71 serre. Yanî zê moa mi, zê moanê sima têdîn reşt domananê yî serre, nika îndî kamilê ma yê tabî. Kam ra ke pers kena, yanî derdê têdîne aynî jan o, jû jan o, yanî pêro mendî jûbîn. Ama ê pêroyîne eminê xo wertax o. Çike kam ra ke pers kerî vanê lacê yî serre ma doman bîm. Hêşeyna ma gore vatêne fermanê ma Anqara de veto. Owa Pêrtag ra nat vanê pêrune qir kerî. Ma nîya hêşen pê vanê. Bado vanê valî Xarpêt de vanê namê xo ma hesna, ci rê vat Husên Avdila Pasa. Va ke pasa amo vanê Dêrsim ser. Yanî vano bêrê ma pîya qeşî kîm, ma nika medenîyet ayîm sima rê. Medenîyetê xo çik o, dirê tenê ma vano şî tê qeşî kerd. Va ke ma sima rê ra ayîm, walaxa ayîm, mekteba ayîm, elektrîk ayîm. Sima key medenîyetî? Baro yê ke sonê tê qeşî kenê pêser yenê. Narik vanê ke xo rê çekanê xo, çekê sima estê, raver bêrê teşlîm kerê ke ma hona sima rê ronişim qeşî kîmî. Vano tayê dudil mîn, tayêne vat ma se bikîm, tayêne çekê xo top kerd, tayêne top nêkerd. Hama yî roza de vanê di-hîrê serra raver kî boyna milet wertê Dêrsim de mileto xam nêy nêy fetelîyêne. Amêne jû vatêne no tecîrê gozan o. Jû amêne vatêne no amo saba postê kuza dama nano ro. Vano bado ma hêşayîm pê ke nî pêro yanî muxbîrî yîna bî. Yî rusnê pêro namê ma guretê ewraqa. Her aşîre çend mordemê xo estê, çend çekê xo estê, çiqa quweta xo esta. Vanê nî zaman de pêro guretê de kerdê ewraq. Yanî durumê ma yîne pêro guretê qeyd kerdo. Bado kên asa ke ma rê va ke ma mekteba ayîm, qereqola ayîm. Raver qereqola, raver mekteba ayîm. Bado tabî di-hîrê serrî ver da ma resî kerd ke ray viraşt, raver qereqolê girs sanay pê. Qereqol ke sanay pê, milet tersa va ke nîne va ma mekteba ayîm, nîne va ma medenîyet ayîm, ma no çik o, nî senî qereqolê virajînê. A mane de xebere rusnenê, vanê bêrê şîm jumîn rind nas kîm. Mustafa Altun vanê, Demeniz o belkî, nika hona ke wes o, Heq weşîya xêrî ci do. Heq xora merduk nêzana raşt, Heq xo ney cenet kero. Mi rê va ke hatê ma de vat xeber amê, va ke Abdullah Pasa vano dirê mordemanê xo birusnê bêrê Xarpêt sêrê, ma rind jumîn nas kîm. Wertê îna de vano jû Hemê Civî Kej de dirê hîrê mordem tenê çîyê xo girot şî Xarpêt ebe çekanê xo. Yanî miletê ma bi hukmatî ya yuwas yuwas jumîn nas keno. Ey ke sonê uca, va şî cerayî amay, ma pîmî ke vana ala bêrê nî ma nî çi qeşî kerdo jumîn de. Eke amay vano ma milet axler dorme de bî pir, va ke sima rê sava, vano yîne va ke yaw ma ke na taşim Xarpêt, Abdullah Avda Pasay vano mordemê xo ma rusnê, meymandarîne ma rê kerde, çekê ma girot, ma berd otel de day roniştene, ma daym roniştene, çekê ma girot lê ma de dardî kerd, ma berdim hamam, hamamlamiş kerdîm. Perê ma, çîyê ma girot rot, peranê ma ke tepîya çi tedarekê ma esto pêro girot de ard teslîmê ma kerd. Ebe dawul zurna tepîya vano çekê ma sanay hermê ma, va ke sima ra oxir bi, xo rê tepîya peyser sêrî. Vano nîne ke nîya va, a tayîne va ke yaw hukmat ke nîya zaf rind o vat, çay ma yanî qarşî nîne vindîm, ver vecîm, çay ma tersîn. Sima çay nîya hende dudil mendî. Uca ra tepîya vano qereqolê sanîya wertê Usuva. Hona qereqol nêsano pê, çadir ama hermî, destê xo hermî cênê, çadira sanê ci. Çadir ke sanê ci, tabî nîne her kes ti werte de qeşî keno, ca de esker ke yeno ca, ti werte de hanî îşte miletê ma rê çetinîye kenê. Na ra 30 aşmî vêrenê ra, Usuva, qereqolê wertê Usuva heqaretê kote kenê, sonê ya aşiranê bîna, uca de vanê ke nî ma, yanî heqareta kenê. Nîne va ke ma nîyayîm heyîm ama ma qereqol wast ama ma xeta kerde. No qereqol ma xo rê belayê xo, bela ard xo ser de. Vanê namusê ma wertax o. Bêrê nî qereqol onca werte ra wedarîme. Uca ser o Civrayîl Axayê Demeno, Civrayîl Axayê kî, Civrayîl Axayê kî Heyder o, Demeno, hatê Dêsim de ka esto. Xebere rusnenê hatê Şix Heseno, Seyîd Rizayî nanê. Vanê bêrê teyarî ke bêrê, yanî rê camatî bikîm, ma se kîm, na dewlete nêtê xo çik o, nêtê ma çik o. Uca ser o, tabî roza de usar bena, mabên o zaman pirdê Munzur ser o, şey, Munzur ser o pird çinî beno. Asmana gulane bena, yê hatê Dêsim, hatê Şix Hesena nêne têlwê, êne binê Halvorîye de, ha cayê de teng de geçut de, tê qarşî de. Ya, binê Siliza de, ya. Ca de camat kenê ke, ala nus halê ma se beno? Îşte Civrayîl Axa vano ke eşker ama çadir fît ra, ma a mesela tabî derg qeşî nêkena sima rê. Seyîd Rizayî rê vanê, to tornê bava ya, sima kî hatê Şix Heseno, vano, ma esker ama wertê ma, ma rê heqaret kerd, ma kî şima esker rusna, peyser rusna. Yanî çadir madir ma sokmîş kerd rusna, pirdî kî vêsna. Ama ma hên hîşîn pê ke na dewlete ebe eskerê quwetê, quweta de pîla peyser ênê ma ser de. Sima kî peşt ma de. Seyîd Riza ravêr tabî vezeno ra, sono niga xo keno awa serdine, awa Munzur, niga xo ya çepî keno ci peyser onceno, vano na dawa zaf, na awa zaf serdin a. Lû hînî Îmamê Laç vano, o kî zaf baqil beno. Seyîd Husên vano, Rayber se bî? Vano yîna rê vaze ke tabî mabên jumîn de qeşî nêkenê, jû de veng berz veznenê ra, qesanê xo ebe jû mordeman hesnenê pê. Seyîd Riza vano ke, yanî, ci rê vaze ke ala tenê sebir kerê, ala se beno. Tenê ke nat bota qeşî kenê, Civrayîl Axa ca de vezeno ra, se keno ke nîna ra tam, yanî, qesa xo nêvanê. Husênê Seyîd vano ke Seyîd Riza, yanî, vano na dawa zaf dawa de çetin a. Ma ke qarşî eşker vejîm, ala vindê ez aşîrê dormê ma se vanê. Yanî awa Munzur serdin a, arevkî erzano ma fek ke ma kî vajîm ke Seyîd Riza ma kî to dîme yanî. Uca de nî ke tenê kon herî, Civrayîl Axa ca de vezeno ra, sala mîyanê xo fîno, be xo peştîser merdîno ra, sala mîyanê xo viskneno ya erzeno xo ser. Husênê Seyîd Seyîd Riza rê vano, kore to ho merd vano. Yanî vano ez merda, yanî meyît a, sima mi daranê we. Eke vano Seyîd Riza werzeno ra hunde xo ra vano kore, wurce, wurce vano. Mi ewro hûnê xo dîyo vano. Ewro dîno a mest axiret a. Ma niga xo pîya koyîm na awa serdine. Ama meste mezela mi, mezela to, mezela Husên Seyîd, mezela Qemer Axayî, mezelê ma kurmîne hotmîne ti kinar de gina ci. Ta Seyîd Riza qesa xo a roze raşt vano. Werzeno ra ama hata a waxt sima zanê ke wertê aşiranê Dêrsimî kî, yanî qewxê vecîyê, wert jumî de no werê. Ama Seyîd Riza uza de çî vano. Vezeno ra destê xo nîya keno berz, ebe vengê berce vendano, vano korayên. Naye ra tepîya vano şindorê aşîra wertê ma ra darîyo vano. Ma êndî birayîme. Herdê ma jû yo, koyê ma jû yo. Ma be xo çeka xo cîm, soyim Mercimek de, Pertag, awa Pertag ra net, virnîya eşkerî hukmat za birnî, domanê ma, malê ma, ti werte de bifetîno, ma kî naye ra tepîya birayîme. Tabî na mesela ser o her kes zano ke tayê qesa xo de vindenê, tayê qesa xo de nêvindenê. Uza ra tepîya se beno? En zaf Alîşêr Efendî ser o vindenê, narîk. Yanî van, hukmat vano ke sima ke Alîşêr Efendî peyser bidê ma, ma eşker koyê Dêrsim ra peyser oncîme. Alîşêr Efendî 1921 ra tepîya yeno Dêsim de kuno bext, nîyo? Ya, yanî uza ne Qoçgirî yeno uza, ebe mordemanê xo ra, tertelê Qoçgirî tepîya yeno uza. Tabî Alîşêr Efendî ke yeno Dêrsim, hatê kamîya Kirmancîye ser, yanî hata jubîyayînê yîne ser, wertê aşîra de zaf hem verfîkrî keno hem mabînçînî keno ke, yanî pêro aqil têserî kerê, yanî hukmatê de xo ronê veyahut da xoser hukmatê dewlete xo emî keno. A ser zaf gurno. Naye ser o sima zanê ke o waxt polîtîka hukmat wertê aşîranê Kirmancîye de milet jumîn verdê. Yanî tayîne xayîna cenê xo dest ke quweta xo ya nê, quweta tepe Kirmancan a, yanî Kirmanca î mordemê belî kotî werte ra wedarnê. Naye ser o Alîşêr Efendî ra ravêr Saan Axa danê kistene. Uza ser o Alîşêr Efendî ser o dame fetelnenê. Zaneweno na goro nêzana, qusurê ser mekero rayber, belkî o mi ra rind zano. Mi, yanî, îna ra zaf mordema de qesî kerd. Saan Axa dodima mireno, kişîno. Pardon, Alîşêr Efendî kişîno, ya. Alîşêr Efendî ser zaf em fetelnenê. Hukmat na, emine, na kare dano Rayberê Seyd Axayî. Tam o waxt Alîşêr Efendî Rayberê Seyd Axayî rê vano ke, Rayber vano, yanî nî subayanê hukmat de zaf qewa mesime vano. Nîna de zaf meso qesî meke vano. Yanî nî zî vatena to mordemê rind nîyê vano. O kî vano, nênê vano, ez îna de çi, yanî fek bicî vano, ez îna de merhaba, merhaba. Aye ser o Rayber sêkeno ke çareşî nêvêneno, Sey Riza do tima xeber rusneno Alîşêr Efendî rê ke vano, yanî Rayber de, Zeynel de zaf mefetelî vano. Yanî îna tibarê to înana mêro vano. Naye ser o na qesa zaf muhîm a, naye qeşkirî belkî zaf bena derg. Rayber sono Zeynel Alî vêneno. Zeynel Alî, yanî aşîra Abasa de raşt lû Seyîd Rizayî de, yanî zaf quweta xo esta. Zaf mordemê de çêr o. Sono lû Zeynel, vano Zeynel na karê kara tu ya. Ma ke Alîşêr Efendî bikişîme, hukmat koyê Dêsim ra, yanî peyser oncino. Zeynel zaf qarşî vecino. Vano ya, vano Rayber, ez sina qese nênenê bike. Hem o îqrarê ma wo, hem kî o mordemo de xirt o, yanî mordemê ma wo, Kirmanc o vano. Yanî ma si Alîşêr Efendî bikişîme. O kî vano ke, yanî tu zana, so kam ra pers kena, pers ke, Alîşêr Efendî ke ser o ke naye mine fetelnenê, no Zeynel Alî urzeno ra, nî fekê Çemê Muzur de jumîn vênenê. Eke sonê ez vaj Kirmêla nê Rayber, uza de Seyd Alî Hebîş vanê, werte aşîrî de zaf mordemo de baqil beno. No Zeynel sono lû yî, yî ra pers keno. Vano ke Zeynel, Rayber mi rê vano ke nîya nîya vano. Alîşêr Efendî ke yanî teslîmê hukmat kîm, esker koyê Dêsim ra oncino peyser sono. Ek vano na rast a, vano rast a. Seyd Alî Hebîş ke tenê nata bota fikrîneno, ano nîya kemeranê hurdîye ra maxa de qickeke virazeno nîya her di. Vano Zeynel nîya kemere seke na maxe ra nîya jû kemere cêno erzeno kinar. Vano na maxe rê taba bî, Zeynel pirsî keno, vano nê nê taba nêbî. Urzeno ra narik pasqule dano piro, piro axme keno her ca ra. Vano Zeynel nika se bî? Vano tê xêr nêmend. Vano îşte na maxe vano ma yîm. Kirmanc îm. To ke no tek jû Alîşêr Efendî guret werte ra da ci, maxe rê taba nêbeno. Ama to ke nêda ci ekino ma pêro sak kene ma ser ra. Naye ser o Zeynel beno îqna. Bado sonê tabî Alîşêr Efendî danê kistene. Uza ser o Saan Axa kişino. Çi pers kena vaj? Yanî kilmek ra mesela ma mesela dara wa. Dara ra perse ya vat, şu nebriye vato ke îşte dime dêkê mi ra nêvînî, bese nêkerdî mi bivurnone. Ê ma kî tenê hîn bîyo. Ez vacine, îndî tenê waxtê ma bî kêm, do hoymê dîyine de reyna qese danîme şima. Nika bira Kemal ma rê jû kilame ke bijino rind beno. Eve daye mavên dame ci. Eve daye mavên dame ci. Hangi yeno biçimi nêweso cizik nêceno. Nêberde piçêgê mi mi rê berbê. Dismen bervisêgê to hegasneno. Nêberde piçêgê mi mi rê berbê. Dismen bervisêgê to hegasneno. Wax ve mi bîye, bîye, biçim çewrege şîre bîye. Zalim pîleyî ma qir kerdî, qizê ma fîşt qula tarî. Zalim pîleyî ma qir kerdî, qizê ma fîşt qula tarî. Vajî, vajî, heşîrîye ra vajî, ma tarî de çîna çileka qajî. Veng ro pitêgê mi bigirîyo, olîne ra kî meverdo ajî. Veng ro pitêgê mi bigirîyo, olîne ra kî meverdo ajî. Nîyadoxê delalî, seke kilamê de Bira Kemalî ard ra zon, tewr rind şuar û lawikanê Kirmancîye de zulm û zulmatîye, teng û tengasîye ama ra zon. Berxudar bi lawika xo ra. Ma sifte nîzdîyê 10 deqa werte dame ci, dima berdewam keme. Şimdi ara veriyoruz. Nîyadoxê delalî, karê teknîk herhalde hal bîyo. Fîlmo ke ma qalê ci kerd, bira Caner Canerî kî ma rê ruşno, nika ey de nîyadame. Fîlm. Nika gereke fîlm bikero. 38 ke bî, ez 14 serre bî. Pêro ver de çimunê xo dî. 38 de ke milet qir kerd, yê kî ardî gureyt berdî, Nazmîya de pêro qir kerdî. Yê çê Dewrêşî ra yê. 38 de asker ame. Hengirva vêsna zor de balixê ma, di balixê ma bî. Wextê cûyînî bî, ma cûyîn çarnêne. Pîyê mi cûyîn çarnêne, esker ame genim, sopê genim kerde, ez bî sop sawaz keno bira, wa esker ame. Hekim ma serê bon de nu kerd sofî, ca verda. Olduğu gibi gurên de ma ca verda, gay gureyt ameyme, ameyme Markasor. O sonra ben kendim üzerine çıktım, geldim askerin yanına. Mal vejîya, mal vejîya, qol bi qol eskerî wertê mal der ê, qol bi qol eskerî wertê mal der ê. Vîyarna de, vîyarna de, vîyarna de, aperek milet vejîya. 40 ten bîya, tek di jandarmey bîyê. Ju kî asubay ya. Bay do bêrî biremîme, Allah rahmet Seyman bandin gel işini kaymakam sima xelesino. Tervaza esker werte, tervaza esker werte de. Milet. Van ben sima sürgün keme. Atatürk insano kaymakam ronişte mi çimê xo ginazi kaymakam guzan ona selamane wana ki ma qir kenî. Ay ki biremene tekten şey ben xelişî ki işte. Verva ma ma nêda ke mileto ke honde ke avor de berdo. O mileto ke berdo, ana bor ra rast bî. Na hetê Kemerşîle zana, uza de rast bî. Karê tawir cao kot ci, uza vêsna, kerd sifir şî. Milet qir kerd, kerd sifir şî. O milet çarna we, çarna we, çarna we, çarna we, uza rasna pî. Esker ame dewe, Alevîya dewe efendim, kot ke milet esto kerd top, vake şila bîyarê. Uza rasna pîye, eve reseno gîreda, eve şurto gîreda, se kerd, çutir kerd, ana tota ma o pulê pî nîyada. Ağır makineyî guretî, va xir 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 xir. An xo ma şikayet. Vake şila bîyarê, venga muxtarî da ard, danê piro efendim. Gidayî ma ke tona ke makîna nîyo arde pê ma vindarnê, makîna arde pê ma vindarnê. Di ten cuamêrdî, ma bîn 30 tenê, 35 tenê, 40 tenê, domanî hermetnayîme. Şila bîya. Ver asil pîyê mi tenê lîsan zoneno, baş boş xo kan arda ci. Şila do na o gure dest. Anîya ke wextê makîna arde pê ma, anîya xo çarna, anîya mesleğe de, ha, anîya makîna, anîya nîyado, nîyada, anîya tayê gina de, yara bêlî kena, na tayê gina de, nîya to ra rêçena cêr sena. Jû gina ra destê mi arda. Cênî, pîl, qiz efendim, gema beşk vanê, efendim, aralixê Najma û Kuyê Seyde ra. Böyle a gema beşk se şasete keştî. Di tey ginay na het, na het. Ez ay ginê di nîya ra. Ha, ez jê nîya zeke tara gosta qlasî jê nîya. Dört bama nîya di zey ra qelastay ra gosta. Lîste viraştêne filan, filan Lolanlî, filan Arelanlî, Dêrsimlî. Ya. Dêrsimlî berdêne, axay berdêne. Kot ke bî Dêrsim de ama de bî dirê çey, berdî. Hata jû feqîr bî, qet waya de xo çinê bî. Pêro bê bo hên wena xo de mên, bado payîzo pên ot berd. Jû bî cêrika xo bîye. Leslerde hesabet etmiş. Enke lesra xi gina de sekin. Di zey na gina ta, ta ne yara bîye, nika bîl bena, ne ana hete ser telke tu ana qalçe niştî. Anî uza ma ya xo çarna wextê ki silaweta xo ardo, silaweta xo ardo, ma taramis kerd ma. Nazma ke şalê se xo ro vaze, meke qaxbe û bêbextîye. Yê kalî kiştê, sungî ra kişto, apê mi sungî ra kişto. Ki sano sungî ver ew kerdo, tamadeq cendermey yanî bîyê, daîm ameyne dew yanî ew kerdêne, ey nas kerdêne. Vato. Ewra vîyara xo vîrî, qewxa textê zegerige. Qe mi rê me to de çîno, ti nîya ma koçike wa mîyor de zu ray, mi ra nê bikse, ça mi kardu ra sune, sungî ra mewkena. Hona na pira kişto. Nî derba ra jûye kî derba 38 ya. Bira Yaşar. Qomê ma 38, tertelî 38 name keno. Çitur ke yê name kenê, 38 tertele o, yanî xoverdayena, heqê xo mudafa kerdena, ya kî seke cepê Tirkû ve Kurdû ra name kenê, sare wedardayena, ebe vatena îna îsyan o. Çik a na raştîya 38? Ti neka naye vajîne, îsyan mîsyan çin o. Ma eve hazar serrîna uza hardê Kirmancîye de weşîya xo ramitêne, pî-kalikê ma uza weşîya xo ramitêne. Se bî, vajîme ke amay ke qir kerê, zonenê, doman qir kerd, cinî qir kerd, ro qir kerd. Milet se kerd, milet vejîya ko, çeko ke destê ve çi, hên peqnêne ke vara ci ra dûr şêrê, domono bixelesnê, malo bixelesnê, milkê xo bixelesnê. Yoksa hanî sima hardê ma mekuyê, ma hukmat name ro, dewlete name ro, çîyê nîyanên çinê bî. Se kerd, çike îtîqatê ma zovîna bî, kamîya ma zovîna bîye, o rival ra wast ke verze ra Dêrsim ser, sarê ma çi se bikero, eve serrîna ho, eve çekuna o kerdo. Çike eve hazar serrîna o kerdo. Çeke Dêrsim mebî nînî weşî o niramitêne, î koyî mebî nînî weşî o niramitêne. O rival ra se kerdo? Esto ho ver, îsyan mîsyan çin o, îsyan çin o. Ame o rê qir kerdo. Ez qeso kilme birnê, hona olvoj estê. Ez vaj, qe qesey nêkerdo. Weş û war be, bextdar be. Zaten çetinê ma kî tenê oca der a, meymanê ma zêdêrî, ama ma hona, waxtê ma kî zaf nîyo. Rayver, kilmek ra ça 70 serre ra tepîya cayê mezelê kalikê xo musayene wazena? Nika na dinya de, dewlet de her kes çiseno, fîno dare, beno, dareno we, feqet hurne mezel her kes wayirûn vanê. Wayir sonê mezelê, hurne mezel musenê, o ke dest bera za amî kenê. Nika kalikê ma, kalikê mi Sey Riza, hetê bîn de şî, eskerê Rûş ama, tê hata Erzingan ama, eskerê Rûş, qarşî eskerê Rûş de da pêro, hata Hasankale, hata Erzurum şî. Kalikê ma amo, Erzingan de di serr mendo, nika yanî vajî ke dewlet, hetê dewlete emin kerdo, yanî mukafetê veyahut da kerdena veyahut da roniştayîna kalikê mi nabî, berde derd. Nika 70 serre nat, na çimana zerrê mi ra nêvecîna, heta ke no hurne mezele ez nêmuşî, no dirbetê mi wes nêbena, na, gereko dewlete mi rê hurênd vazo, ez xo rê sêrî, hurênd mezelê kalikê xo bivênî. Ya. Berxudar benê ez vanane. Vajîme no heqê dewa de, belka ma avukatê na mesele ra, na dewa ra persê pers bikirîme. Rewşen Aygün, persa mi to ra wa, persa mi na wa. Rayber be, Rayber Tuan Sey Rizay be çêna Sey Rizay ra, Leyla Xanime ra qerarê dozî, mezelê kalikê xo ke da, amay lê hetê to, waşt ke ti na dewa dîna nêzdî hukmat de taqîb kerînê. Wazen no derheq de tayê persa to rê ju ray de pers kirîne, ti ke tenê top ke ju ray de ke cewab bider dîna, hetê waxt ra tenê rehet kerîme. Pers na wa, prosedurê naye, yanî ra olaxa naye çik a, yanî ebe senî usul dewa de nîyanêne bena ra? Resmîyet de hetanî ewro şima çi kerd? Çi ard hurêndî, key sifte kerd? Hona şima ver de çi esto, hetanî kot wazenê na dewa şoro? Ju kî beka çîyê gereke xo vîra mekerîme. Mezelê axlerê Dêrsimî yê ke Sey Rizayî de pîya eşte dare, mezelê dîna kî pers benê, kesî cayê dîna zano ya kî keso ke dîna ra mendo no derheq de dawa xo dero to dest. Kerem ke qesey to yo. Ma hen zoneme ke mezelê nayno zu ca der ê. Coka dewa Sey Riza, dewa pêroyîne, sifte hen vajîne. Ez sifte Yol TV rê hem kî Federasyonê Dêrsim ya Ewropa na programo ke virazêne, înû rê berxudarî yo vajîne. Çike na program zonê ma de sifte o. Tabî na mesela Sey Riza ser o virendîye ra nat qesey bîyo. Na serrûnê Kerem ke ez kena kamera de qayt ke ez goş nan ro to ser, qusur de nîyamede. Na serrûnê peyênû de kî na mesele ser o xeylê qesey kerdene. Rayver Rustem di-rê serr ravê mi rê vatene, davare kerime, ca mezelunê dîne ma rê vaze. Ma tavî qerar guret, peynîya de par ve Diyarbakır de îsono ke bîyo vînd, înû ser o cemat bî. Ez ve rayver şîme uza, ma kî uza qesey kerd. Ma uza vake mezelê Sey Rizay kotî ya. Uza de xeylê milet bî, zofeteney kî tever ra ameyvî. Zofeteney hona uza misay ke mezelê Sey Riza belî nîya. Oncîya par vî ma îsteda de ve valîyê Xarpêt. Valî cuav nêda, vaxt ra tepîya, tabî qanun hen usul vezeno. Vaxt ra tepîya ma deva kerde ra, îstede de ma nîya vake, ma vake ke mezela nayînu ma rê vaze, ma mezelunê nayînu bîyarime welatê ho, nayînu zerre retîye de bimane endî mezelunê de. Valî di asme ra tepîya ma rê cuav da, vake, mezela nayînu de ma de qayît mayît çin o, belediye de kî çin o, mehkeme de kî çin o. Hem kî zof vaxt verdo ra. Haqa sima çin o ke sima mezelunê ho bijêrê. Ma kî vake ke, yanî, ma pere nêvazeme, tazmînat kî nêvazeme, mezelunê ho vazeme. Çîyo nîyanen de, dewa nîyanen de vaxt, qîmetê vaxt çin o. Na mesele peru nîye, ma hem vake. Ma hem kî nîya vake, yanî valîyê Xarpêt çitur nêzonena, dewlete çitur nêzonena? Eke nêzonena, meclis ra pers kerê, genelkurmay ra pers kerê, î muhaqqaq zonenê. Hem kî qanunê valîye de hukum esto. Uza de vajîno ke valî gereke zerrê suke de çi ke bîyo, her çî ra xeverdar vo. Yanî ma ra gore valî zoneno ama ca mezelu nêvazeno zalal vo. Ma hem kî nîya kerd, ma kitavê Çağlayangil da ve mahkeme. O kitav de bellî yo ke mezelê Sey Rizay Xarpêt der a, olvozunê ey. Gerekî mahkeme mezele vezo worte, ma mezela ho bivînime, meyîtê ho bîyarime welatê ho. Ma na haqa ma, ma nîya vîneme. Ama vajîme ke mahkeme qerarê rind nîvejîyo, peynîye de ma deva ho mecbur maneme beme mehkemenê Ewropa. Ya. Berxudar be. Nika Ap Uşên tenê herê amê, vacime tu xêr ama, ser çimanê ma ser ama. Ap Uşên, to ra kî persê de ma nîyanên esta. Sey Riza be axlerunê Dêrsimî ça eştê dare, kotî eştê dare, key eştê dare? Bira, 38ine de ez 4 serre bî. 38ine de sirgo ke ma sirgin kerdîme, berdîme peyê welato, ez 4 serre bî. O sire î pîlonê dewa ma nîya qesey kerdêne, vatêne, Sey Riza û rahmetî laz têde pîya hawt axlerê Dêsim, hawt pîrê Dêsim berdê suka Elezîz de fîştê dare. Mekeme de kî Dilbaz Tecivan nîyardo. Tayîne zonê tirkû nêzono. Qesey kerdêne, vatêne zu sewe de serrê Sey Rizayê rahmetî 75 serra cora bîyê. Zerrê zu sewe de serrê dey kerde qiz, na dolime rozê da bazare, vanê a rozê bayram bîyo. Hakimê mekemî vato ez na îs qarış nîyo, badêna savcî vurno, hekim vurno, roza bazare berdê na hawt axlerê Dêsim Elezîz de fîştê dare. Nika qestonê tirkû de vanê Dêrsim îsyanı. Zura, zura, zura. Nê kotî îsyan bî bira? Hermetê veyvike Dêsimizû berdî, cendermû eve zora berd qereqol. Sarê Dêsimî kî vake no namusê ma o, şî dirê tên kişt, badêna kî tabur amey Dêsim ser de, a uza hevê pird vêsna, a ney rê vake Dêrsim îsyanı, na zura, na zura. Eve serrû îtîqatê ma Helawî yo. Zonê ma Dêsimizû hukmatî rê bî ve telî. Ama Sey Rizayê rahmetî sira ke berd, eke dare fîye, va ke na hîle û duzanaxa sima aqilê mi nêresi, na mi rê bîya derd û kul, na serê zerrê mi der. Ama ez kî sima ver de çewt nêbîyo, mi kî sima ver de çok ro nêda, ez kî sima rê teşmîl nêbîyo, na kî va şero zerrê sima rê kul vo, derd bo. Ximal o Sey Riza o, ximal o camerd o, ximal o. Ewro kî bira 70 serre vêrda ra. Hurênda mezelonê na hawt pîronê, hawt pîlonê, hawt axleronê Dêsim bêlu kerê, sonê, ya, qe kenê ya astikonê îne anê, ci rê mezelê virazenê, kemere nanê ro ser. Na dolime sonê rozê çilê ser o fînê dar. Hey Ap Uşên, raşt o. Mordem gereke Derd zaf ê bira. Mordem gereke mezelonê pîlonê xo bizano, rojêk şoro diyarê mezelonê xo, royê îna şad kerone. Ez wazenane bira Cebrail Yücel ra pers kenine. Namê TUDEF ra, Îstanbul ra amo. Seke Ap Uşên qesey kerd, fîlmê Caner Caner de qesey bî, ya kî wertê ma de her kes ebe hal û usilê nê 38 ano ra zon. Ama heq huqûqê naye çik o? Yanî milet qirkerdene de heq huqûq çik o? Dêrsim, sima bi tu xêr amê. Sewa Heq sima ser o senik o, ay ke ma gos danê sewa Heq dînî ser kî senik o. Nika ma ke dewletu de kî nêda, hîç zu dewlete gereka vahşî nêbo, vahşet sürmüş nêkero. Eger ke zu însan ke suç kerd, gune kerd, hukukê dewlete esto, qanunê dewlete esto, beno o hukuk ra, qanun ra ceza dano ci. Ama ma Dêrsim de ke nîyada, dewlete tamam bin vahşet kerdo. Hen vahşet kerdo ke ez qil ra o. Heydoru kerdê top ardê, dewa ma de qir kerdê. Ma mi rê nîya qesey kerdo. Va ke cîgerê mi, Heydoru kerdê top ardê, va ke tesmîlê ma kerdê. Camêrd çin ê. Camêrd va ke surgin kerdê, şîyê. Komutan esker ame ma ra va ke ma na domonî, na cinî tesmîlê sima kerdê. Ama na camêrd kî ma surgin kerdê. Mestê beme, na înî tesmîlê camordu keme şêrê. Va ke domonî henên tey kî, bêvike tey vî, digayn vî. Cinîke yaşlî tede vî, name va nika vîr nîno. Va ke Alî, ez zon ke nî mestê ma benê qir kenê. Zernê na binê na pêsa mi de, ewka mi de ro. Mîya mi de. Mîya mi de ro. Bîya o zern bicê, meytê mi tevera kutik nêwerê, binê kentê weda qe kenê bimano. Va ke roza vîne mala mi borî ver, ma mal dit, vana ke mal verê çêver de, va ke amey kerd top, zu kes ci ra kêm nîyo, çike zu ke kêm o, va ke vera domonê ma benî, domonê ma danê ci. Kerd top va ke, berd ve cêrê Derê Qil, Derê Gundîş vanê. Berd uza va ke, mi biz dit va ke. Mi reyna da ke vengê ağır makîna ame, vengê cins û zivan ame, dîna hard asme bî ve sûr. Hard asme bî ve sûr. Bervî çirçê kotî têwerte. Birayê min o pîl domo vira de bîyo. Mi est voz da. Mi est voz da, kalkê min o rahmetî vato. Zeran voz mede, Haq mi de ra hast o. Haqê ma de hast vînê, ewro va ke na mordê ma nîkişînê. Nika vanê îsyan o, îsyan nîyo ke, wexto ke îsyan o, ê domon kotî sîla tey vê qir kerdê, hermeyt sîla tey vê qir kerdî, camêrd tey çinî bî. O vahşet o vîyo, vahşet vîyo. Tabî şewa ma kilm a, ez nika diğer olvozê ma, hevalê mi ke estê, kî qesey kenî. Hata o bin de belkî Avukat Hüseyin heval zoneno. Ali Kaya kî o bin de binê meyto de xeleşîyay, ey kî ma rê, ez dewa dîne malim vî, mi rê qesey kerd, zamanê ma çin o. Yanî no vahşet o. Soykırım o. Yanî milet qir kerdo. O zat îsyan çinî bîyo, kes qarşî nîbîyo. Wexto ke qarşî bibêne, keş hende milet qir nêkerdêne. Sima rê sewa sima rê senik bo. Ara olvojê mi estê. Î kî herhalde belkî qesey vanê. Ez sima rê Yol TV rê kî Haq sima de rajî bo ke sima na qesa arda werte. Dêrsim Federasyonê Haq rajî bo ke na qesa arda werte. Wayîrê vejîyo. Ma na dawa taqîb keme. Mezelê ma ke kotî estê, TUDEF olarak ma na dawacıyım, davanın yandaşıyız. onu takip ediyoruz. Ya, ma kî wayîrê mesela xo yîme vana. Raşt o, gereke qomê ma tede pîya dawa xo rê wayîrên bikero. Sere de bira Yaşar kî va, na mesela mesela ma nîya, mesela ma tedîn a, ê qomê ma tede pîya ya. Bira Mehmet, ju program de mesele de nîyanêne zor ardene çetin a. Ma zanîme ke her çî her het ra qesey nêbeno. Ewro ra gore, to ra gore kêmasîya ma ke çinayî de bîye, to ra mineta ma aye bîyarê zon. Heq razî bo. Meymanê ma yê ke ta pêro xêr amê, payîne ro sar û çimunê ma amê. Pêro meymanê min û meymanê bira Yaşar ê. Amê federasyonê ma ra ma dawete kerdê. Heq razî bo, bira Çelqerî û bira Alî kî na program virast û zof karo de rind kerdo. Nîyadaoxê ma ke televîzyonê xo ser o, çê xo der ê, nîyadanê yînû pêrîne rê namê Kirmancîya Dêrsimî ra, namê qomê îqrarê pîr û rayverî ra, qomê îqrarê ra Elewîn ra sima pêrîne esq û nîyaz kon. Zof derg qeseykerdene waxtê ma çin o, ez qesê çêneka de Hermenîye, waxto ke axleru erzenê dare, sona raştê ci bena. Xarpêt de wazena ke şêro çê apê xo, uza raştê ci yena, nîya vana. To rê kor vê Findiq Axa. Wele ve mi ro vo, kewra Findiq. Zulum ke kot ra ma Hermenî dime, pîyê to Qemer Axayî ma xelesnayîme. O waxt ezî kî domon bîyo, ti kî domon bîya. Nika zulum koto ra sima dime. Bêbextu Xarpêt de la esto sima vile. Sarê to bîyo çewt jê vîlika savile. Heqî ra neger bîyêne, cendegê to mi dêne, gewrê tuyê neqeşayê linga to ra bikerdêne, lingê to buşitêne, cendegê to amaneta hardo dewrêş kerdêne. To rê kor vê kewra Findiq. Pîyê to ma xelesnayme hama ez honde ke sima rê berven. Nîyadaoxê ma delalî, sima ke Dêrsim ra yê, Erzingan ra yê, Erzurum ra yê, Bîngol ra, hata ve Şêvaz, hata ve tayê cayê Qeyserî, hata ve Malatya, hata ve Meraş, sima ke raa îqrar der ê, raa îqrarê Olî Mehemedî der ê, raa îqrarê pîr û rayverî û Mansurî der ê, sima ke na çilunê ma de nîyada, sima zonenê ke ma se vame. Na hot çilê ma yê ke vêsenê, na hot çilê ma namê hot axlerunê Dêrsim ra vêsenê. Hot axlerê ke Xarpêt de estê dare. Na momya sipîya ke werte der a, qom û qevîlê Kirmancî yo, qom û qevîlê Dêrsimî yo ke dere û derxolu de qir kerdo, bê gorn û bê kefen şîyo, bîyo werdê teyr û turî. A kî namê dînû ra vêsena. Na soye ke dorme der ê, na soye ke sima zonenê, soye îtîqatê Kirmancîye de, îtîqatê Saresurîye de, îtîqatê Elewîyên de hem mirod o, hem kî îqrar o. Bêrê îqrarê xo rê wayîr vejîyê, qomê xo rê wayîr vejîyê, namê xo rê wayîr vejîyê, dewa xo rê wayîr vejîyê. Ma dewa gon nêkeme, gon dima nîme. Ma kan davası vanê ya, dewa gon dima nîme. Kîn û nefret domonunê xo nêdame. Ma rê layîq nîyo, ama ma naye wazeme ke, naye ke miletê ma rê zulum kerdo, vazê ke ya ma xetê kerda, xetê vîya, pîlunê ma kerda, Heq belayê xo ve ci do, na ra tepîya bêrê dest zumîn dime. Destê ma hazir o, destê ma rakerdo. Wera tepîya eke naye qewul nêkenê kî, hen bizonê ke rîyê dîna de nîyadê, dîna de hata ve nika kamij qral, kamij zulumkar ke amo vîyerdo ra, îsonîyê nolotî ana ro ci, haye ke qir kerdê, yînû rê kî rametî vana, rametê Heq vana, rametê Olî vana. Mineta mi sima ra awa ke îqrarê Kirmancîye rê wayîr vejîyê, îqrarê xo rê wayîr vejîyê. Rîyê dîna de qevîla Afrîka ra bijêrê hata ve en dewleta moderne her milet pîlunê xo, mezelê xo bêlîyê. Kemerê ser o esta, anitê ser o esto, kometê ser o esta. Ça mezelunê pîlunê ma ser o kemerê çinê bo, ça cayê xo bêlî nêbo. Kume ra dime, ca nêverdame, hata ke na dewlete, hata ke na dewlete hurêndîya pîlunê ma nêvazo, ma giranê na dewlete ra ware nêgenime, giranê na dewlete ray nêverdame. Bimanê weşîye de, Heq bojîyê sima pêrune bijero, bojîyê az uzê sima pêrune bijero. Meste saete 1 de Köln de sewa de ma esta. Pîlunê xo, axlerunê Dêrsim, seyîdunê Dêrsim ame ra xo vîrî, yînû rê uza kî momî vêsneme, qesey keme, qalê derdunê xo keme. Sima ya ke Almanya de, dormê ma der ê, nêjdîyê sima ra riza min a, pêro pîya bêrê uza zumîn bijîme, zumîn bivênîme. Bimanê weşîye de, Heq sima ra rajî bo. Berxudar be, ez înam ken ma meşte têdî pîya uca rime. Dara ravê waxtê ma herhalde zaf zaf bî kilm. Bira Mehmet Çaba, kêmasîya ma na ke menda, seke heval mi Çelker sata bîne va, o derheq de ti ke qesê vana, rind beno. Bi no usul her kesî jü qesê de xo vate. Ya kî gore to 38 çika bi di qesa, yek jü qesa. Ez namê cematê Dortmundî ra amune, qusê namê de zê tenê kotune herey ra, ra mendune. Coka herey amune. Qese kedena mi çi vajîn, vatena ke ez duşmîş bîne, na hevalê ma ke îta rê pêrune qesey kerd. Derdê ma giran ê. Yanî pîlûnê ma, dava ma da Ulu Dîvan, ama ma çi vame ke Ulu Dîvan de ke nîya ke bimano, na soru, mesela ma qe halê nêbena. Ma rica min a ke esta, kotî ke mordemê ma sarê Dêrsimî estê, uza cemat virazê. Cemat ho girs kerîme. Ama nîya dîre tenû ra, 10 tenû ra na mesela ma halê nêkeme. Gereke qerebelix bîme, bême têlewe hem Tirkîya de hem na Avrupa de gerek ema quweta ho virajîme ke na mesela ho çî halê kerîme. Zewbî îmkanê ma çin o. Yanî mordemo ke îtîqatê ho çîne bî, poşta ho çîne bîyo, o mordem teyna besenêkeno mesela ho halê kero. Rica min a ke esta qomê ma Dêrsimî rê, na mesele ra verê ho biçarnê, destek ma de, lê ma de ca bijêrê, na quweta ho biyarîme têlewe, na mesela ho çî halê kerîme. Ez naye vanu. Heq razî bo bira Mehmet. Pêrune selam keme. Raşt o. Ma gerek poşt jumîn dîme. Bira Mehmet na zaf rindek arde ra zon. Ma ke poşt de jumînî, o waxt ho rê wayîrên keme, bêwayîr kî nêmanenîme. Ya doxê delalî, tertelê 37, 38 sera, çiqa ke 70 sera vêrda ra kî, na mesele hona hên werte de vinetîya, hal nêbîya. Zerrê miletê ma de bîya derd û kule. Ancax 70 serre ra tepîya resmîyet de cayê mezela Sey Rizayî doskerdene ra gore dawa bîya ya. Îta ra kî aseno ke ma mesela ho rê wayîrên kerdene de herey menîme. Tabî no ayb ma ra ravêr aybê dewlet o. Firsend ke nêdîya mordemî, mordem çikir, çutir raa heq huqûq bicêro xo ver ke? O waxt na çetinîye çutir bîyaro ra zon? Heya, 37, 38 de zaf miletê ma qir bî. Royê têdîne kî şad bo. Heq rama xo ci kero, wertê gul û nur de bî. Teyna a dinya de nê, na dinya de kî wertê gul û nur de bîyene ma dest der a, însana dest der a. Raa xo haştî û raştîye ra vêrena ra. Ma ve na program waşt ke bingê haştî û têduştîya qomo ronayene de sola ma kî bibo. Hata programo de bîn, şima ra van xatir ve şima, weş û war bimanê. Ya, qomo delal, herhalde waxtê ma zaf bî teng, mi rê kî jû a manena ke ez şima ra xatir biwazîne. Peka jû qesê vazen, ebe dî girê dîne. Gimgim ra Sey Nesîmî ay vatin, vatin rind rind a, ma hetê rind derime. Ama xo rê kî, qomê xo rê, îtîqatê xo rê, raa xo rê kî wayîrên lazim a. No, na kerdena ma ca der o. Ma ewro îta cad keme. Seke qesanê ma de vajîno, cad ma ra wa mirad Xizir ra bone. Hona çîyê de bîn wazen biyarî ro zon, nîzdî ra na aşma Gaxan derime, ewro jûyê aşma Gaxanî yo. Ebe hesabê hukmat bo kî jûyê aşma Gaxanî yo. Gaxanê şima no ke vera şima de wazen bimbarek kerime. Hata programê de newe bimanê weşîye de, xatir be şima. Bira Kemal. Kerem ke. Kerem ke ya. Dê wayî wayî keko bawo wayî. Waxto ke jar û diyarê xo na ma ra hast bî. Waxto ke jar û diyarê xo na ma ra hast bî, ci ra amene, ma rê amene. Destmal û sayî. Waxto ke jar û diyarê xo na ma ra hast bî. Waxto ke jar û diyar xo na ma ra hast bî, ci ra amene, ma rê amene, destmal û sayî. Sewtmale de çê Murtê Ajî, Hesenê Seydicî, jara Paçkine de 40 xortê Kurisicî, Alîyê Gaxî, Çuxura Sewtmale de çê Sulê Axayî. Bira, nî zalima ma têde qir kerdîme, cendegê ma eştî vera tîjî.